Атын сонуннарга республикаҕа 2013 сылтан саҕаламмыт «Музыка для всех» бырайыак киэҥ хамсааһыҥҥа кубулуйар. Ол туоһутунан Уус Алдан улууһугар Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар «Ыллаан күлэ оҕо саас» фестивала буолар. Быйыл бу талаан көрүү күрэхтэһиитигэр үөрэнээччи 100% кытынна. Нария Бочкарева салгыыр. Кэнчээри оҕо народнай ансамблын салайааччыта Василий Парников оҕону кылаас таһынан иитэр Эркээйи, Саха сиригэр музыка уруогун программаларын оҥоһуллуутугар үлэлэспит автордартан биирдэстэрэ буолар. Улуус биир саамай улахан Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын кытта бу программалар олоххо киириилэригэр күн бүгүнүгэр диэри үлэлэһэн кэллэ. Фестиваль оҕолору сүрдээҕин түмэр, сүрдээҕин сайыннарар. Бу фестивальтан элбэх оҕо үүнэн таххар, бу Кэнчээри ансамбльга сүрүн база буолаллар. Фестивали биһи оскуола уонна первая оскуола уонна бу Кэнчээри буолан кыттыһан куруук ыытабыт. Хас да көлүөнэ ыллаан-туойан ааспыт Ыллаан күлэ оҕо саас фестиваль быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны күргүөмнээхтик ыытылла турар. Бу Ыллаан күлэ оҕо сааска чуолаан олох хас сыл аайы ынырык активнайдык кыттар этим. Бэйэбин өйдүөхпүттэн уонна билигин кэлэммин бу бэйэм жюрилыы турарбыттан сүрдээҕин диэн долгуйабын. Быйылгы фестивальга Улуу Кыайыы 70 сылынан День Победы диэн ырыаны, ону таһынан кыра эрдэхтэриттэн бэйэлэрин дойдуларынан киэҥ тутта улааталларын инниттэн улуус гимин кылаастар анаан үөрэтэн хуорунан бары толордулар. Бу фестиваль именно оҕо бу манна биһиги оҕолорбут талааннара кинилэр коллективтарын түмсүүтэ итиннэ барыта киирэр. Биһиги икки соло көрдөрдүбүт уонна барытын академический лаатыбыт икки солону үҥкүүлээтибит. Сольнай үҥкүү уонна улуус гимн. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.